Nói tiếng Lào sao cho giống người Lào thì mọi người hãy học vài câu sau đây mà người Lào hay dùng cùng Tiếng Lào TV nhá. ເປັນແນວໃດແລ້ວ? Như thế nào rồi? ແທ້ຫວາ? Thế à? ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. Không sao đâu. ເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້? Làm sao bây giờ? ບໍ່ຮູ້ເດີ. Không biết đâu nha. ຊິໄປຮູ້? Sao biết được? ກະຢ່າແຫຼະ. Thì kệ thôi. ບໍ່ໜ້າເຊື່ອເລີຍ. Không thể tin nổi. ຂ້ອຍບໍ່ເຊື່ອດອກ. Tôi không tin đâu. ແລ້ວຈັ່ງໃດຕໍ່? Rồi sao tiếp? ຄືເປັນແນວນັ້ນເນາະ? Sao lại như thế nhỉ? Chịu rồi. ຍອມແລ້ວ. Và khi mọi người ở Lào thì mọi người có hay nghe câu nào ngoài những câu này không nhỉ? Hãy chia sẻ cùng nhau nhé. Mọi người hãy theo dõi kênh Tiếng Lào TV để học tiếng Lào nhiều hơn nhé. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ພົບກັນໃໝ່. ບາຍບາຍ.